Non amat detpi adang along kechari pulote BJP rat chari asong atumsi chari ponbom asonsi Karbi Anglong Autonomous Council setame BJP rat chari asong atum pensi chari ponbomlo. Laso angbong non amat Karbi Anglong arlo opposition mate regional rat chari asong angbong kangtangkring pulote APHLC rat chari asong henlo. Bangso APHLC asong aphan lake KAAC keja atum chot kalisi Assam State along non kecharibom BJP asong anparta Assam Chief Minister setame kaphere a-ok chekomrom anpinlo. Laso ajok konatma BJP rat chari asong amei along abangke Karbi Anglong arlo kedo rat chari asong lasonsi ASDC, Congress, CPIML atum aphan abangke BJP asong atum achu ejeng anta keklem ave. Laso ajoksi BJP amei along APHLC atum kechokche aputhaksi jasemet ningje ponsi thekponlonglo. Bonta kedamtang chiklo ejon angbong KAAC kechari pon Team Karbi Anglong keja pon KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen keklem kedam chepaduk ponsi Karbi Anglong arat aning kedok pon rintilo. Laso ajok chiklo ejon angbong longri arlo BJP along kachingbedun mate BJP mass joining amei pardun ron pen paman ponlo. Mass joining amei along arnisi angbong elong long pen bang suri bang pharo pen akejum abangphu bangphi atum BJP along kachepa-okdun aphai amatsi jumje. Lapen arnisi angbong palongni palongthom adim along an mass joining amei paman ponlo. Halapu KAAC CEM Ronghang sangho setame kelak chebikoksi along tin amei along setame chetongdun pen ajok rat aphan aning pangsam ponlo. Lasonsi chiklo ejon angbong BJP mass joining a-cyclone mate among ave kecharting ajok Karbi Anglong arlo kangtangkring rat chari asong APHLC aphan BJP among ave chap plin plin chap rai rai det ajok non malom APHLC asong atum ingsamri ingsamdensi nangdokoklo. BJP a-cyclone karting ahut APHLC ahempi lapu an kethirthip angbong setame mong ave kecharting ajur kethipik ajok APHLC ahem along pen Rajen Timung aphan ta hem arlo pen angtan an japphitlo. Bangso kethirthip ahem APHLC atum kachekimthuji aphan akesung nangdokok ta thek. Athe ahempi amatsi BJP among ave kejap rai pen ajok lason thot ahem puthot kachekimthuji aphan akesung nangdokok tahai pusi Karbi Anglong arlo ke-ongdung arat atum pen chethan joi alamthe klangpon. News report, KTV News.